Tsab xov xwm kub heev. Nyob rau hnub tim 7 thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2019 no, yav yuav tsaus ntuj, tau muaj ob lub tsheb cav sib nraus nyob rau ntu kev ntawm no. Ntawm no yog nyob rau sab pem lub moos Phoos Xais, xeev Luam Phab Npas. Thaum lub tsheb cav sib nraus li no lawm ces ua rau ob lub tsheb cav puas tag li. Ib tug ces raug mob sab heev, ho ib tug ces tau tag lub neej txoj sia lawm. Ua rau nws tsev neeg nws cov kwv tij tu siab tshaj plaws. Yog li ntawd tsoom phooj ywg, tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, yog li nej tsav tsheb mus ua laj ua kam lossis yog mus ua laj mus ua luam, mus xyuas vaj xyuas tsev, mus saib kwv saib tij, mus rau txoj kev twg los yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum tau xyom xim, tsis txhob tsav tsheb ceev ceev, thiab mus tom ntej tom qab los ua tib zoo saib. Yog thaum hais tias tshwm sim ib qho teeb meem li no rau yus tus kheej lawm, ces tus neeg uas yuav tu siab thiab txom nyem tshaj plaws tsis yog yus, tiam sis yog yus tsev neeg, yus niam yus txiv thiab yus cov kwv tij. Yog li ntawd thiaj li thov muab lub cib fim no tshaj rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv saum huab cua no, kom sawv daws mus qhov twg los ua tib zoo xyom xim es tsis txhob tsav tsheb ceev ceev. Yog thaum hais tias nws tshwm sim teeb meem li no lawm ces kuj yuav tsis pom qab ua li cas lawm thiab. Es thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.